Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинады бадзырд сратификаци кӕныны нысанӕн Владимир Путин Паддзахадон Думӕмӕ бавдыста законы проект. Хатдзӕгтӕ сӕ бакӕнгӕ куыстӕн уагъд ӕрцыд Генералон прокуратурӕйы хыгъдон ӕмбырд. Фарсты скъуыддзаг ӕрцыд Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Хӕхтыл стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг ныры къуырийы дӕргъы у хгӕд. Абон боныгъӕд чысыл фадат радта, цӕмӕй фӕндагон службӕтӕ ӕрӕвналой сӕ куыстмӕ. Фӕлӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ нырма бӕрӕг нӕу, фӕндаг кӕд байгом уыдзӕн, уый. Нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр нысан цыд нӕ республикӕйы ӕдасдзинады советы уӕнгты радон рабадты. Хӕццӕ райста нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Бибылты Анатолий ӕмбырды райдианы ӕрдзырдта цыппӕрдӕсӕм март Украинӕйы ӕфсад Донецкы фехсыны фӕдыл, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕмард сты сабыр цӕрджытӕ. Перешли уже все грани дозволенного националисты, ВСО, как кто-то, украинское руководство, скажем так, перешло все грани дозволенного. Мы видели, как ударили точкой У по фактически центру Донецка, 20 человек убитых, 36 человек с различными ранениями попали в медицинские учреждения. Прямая поддержка Запада, Америки, она не скрывается. Она не скрывается. Она проходит официально и по финансовым средствам, и по вооружению. Президент банысан кодта Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци уадзыны фӕдыл ӕрӕвӕргӕ хӕстӕ эффективонӕй хӕст кӕй цӕуынц, уый, кӕцы хъуамӕ кӕрон скӕна Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты сабыр цӕрӕг адӕмы куынӕг кӕнынӕн. Ӕдасдзинады советы уӕнгтӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, НАТО-йы бӕстӕтӕ ууыл не рлӕудзысты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнтӕм ӕввахс араздзысты ӕндӕгъд уавӕртӕ. Не исключение, конечно же, Грузия. Мы прекрасно с вами понимаем, что руководство Грузии полностью, как говорят, по уши завязано с НАТО, с теми обещаниями, которые им дают, завязано, без сомнения, и финансовыми средствами. И в рамках этого проведение, анонсированное проведение командно-штабных учений НАТО-Грузия, оно не может нас не настораживать. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы хистӕры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Алиханты Валери фехъусын кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны уавӕры тыххӕй. Напротив населенного пункта Виста, где на данный момент несут службу пограничные подразделения пограничной службы Комитета государственной безопасности в Знаурском районе, на постах полиции МВД Грузии, расположенных напротив населенного пункта, проведены мероприятия по усилению дополнительным личным составом. Значит, прибытие сотрудников зафиксировано 9 и 10 февраля текущего года на посты, расположенные на высотах 903,2 в районе бывшего завода «Югосталь» к севернее населенного пункта Чорчана, рядом с карьером. Напротив Цхинвальского района в населенном пункте Зардиантари Горийского муниципалитета расположенный пост МВД Грузии, где на постоянной основе несут службу до 5 сотрудников полиции, смена которых осуществляется один раз в сутки. Посту придано транспортное средство марки Toyota Hilux, на которой сотрудники полиции несколько раз в сутки осуществляют патрулирование приграничной территории. Кроме того, установлено, что рядом с вышеуказанным постом полиции МВД расположен пост МВД Грузии, где несут службу 6 военнослужащих. Данному посту также придано транспортное средство марки Toyota Hilux, на котором осуществляется патрулирование линии государственной границы. Населенный пункт Плави Горийского муниципалитета расположен пост полиции МВД Грузии. где до декабря 2021 года службу несли 2 сотрудника. В настоящее время на указанном посту службу несут 4 сотрудника подразделения специального назначения МВД Грузии. Значит, также придано средство передвижения марки Toyota Hilux, на котором осуществляется патрулирование приграничной территории. На посту полиции МВД Грузии населенный пункт Адзви напротив населенного пункта Арцев с начала 2022 года количество сотрудников поста увеличилось примерно до 20 человек. Ранее на данном посту службу несли 10 человек, увеличение на 10 человек. Личный состав вооружен стрелковым оружием российского и иностранного образца. Значит, там же на этом посту размещен бронетранспортер типа «Отокар Кобра», а также 2 автомашины марки Toyota Hilux. На юго-западной окраине населенного пункта Меджисхеви Горийского района расположен пост полиции МВД Грузии, на котором несут службу до 5 сотрудников. Данному посту также придано средство передвижения марки Toyota Hilux. Смена поста осуществляется 1 раз в сутки. Напротив Дзавского района стационарный пост полиции Грузии, расположенный в населенном пункте Переви Сачерского муниципалитета, претерпел незначительные изменения. Так, численность сотрудников указанного поста полиции Грузии увеличилась от 8 до 12 сотрудников. Кроме того, получена информация, что сотрудники приграничных постов полиции Грузии Сачерского района переведены на казарменное положение. Кроме того, 23 февраля текущего года грузинской стороной проведены мероприятия по переброске отдельных подразделений 5-й пехотной бригады Министерства обороны Грузии из пункта постоянной дислокации в населенном пункте Гори. В ходе организационного марша был осуществлен маневр по развертыванию подразделений в районе населенного пункта Мухрани, краем Цхетам-Тианети, который находится в 40 километрах от города Тбилиси. После небольшой остановки колонна развернулась и продолжила движение в сторону Гори. В тот же день повторно зафиксирована активность подразделений 5-й пехотной бригады. Установлено, что в 10 часов 30 минут часть подразделения бригады и более 40 единиц легкобронированной колесной техники выдвинулась с пункта постоянной дислокации в городе Гори и направилась в сторону государственной границы Республики Южная Осетия до населенного пункта Каралети Горийского муниципалитета, напротив населенного пункта Арцев Цхинвальского района в 6-7 километрах от прохождения линии государственной границы с Грузией. Колонна свернула на грунтовую дорогу, доехала до поля, совершила остановку, маскировку. Значит, во время проведения мероприятий личный состав колонну не покидал. В 14:30 подразделения в составе организованной колонны выдвинулись в пункт постоянной дислокации в городе Гори, прибыв туда в 16:00 того же дня. Исходя из оценки обстановки и полученных разведданных, можно предположить, что вдоль линии прохождения государственной границы на сопредельной территории существенных приготовлений, военных приготовлений не ведется на данный момент. Доклад закончен. Докладмӕ байхъусгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта ӕппынӕдзух арӕны уавӕрмӕ хъус дарын. Незначительное увеличение численного состава тех постов, оно особую тревогу не вызывает, особую тревогу не вызывает. Но я бы просил соответствующие структуры и службы еще больше обратить внимание на передвижение и действия со стороны грузинской и, конечно же, оперативно докладывать о всех тех моментах, которые будут выявлены. Что касается командно-штабных учений, при той ситуации, которая сегодня есть во всем мире, носит все-таки дестабилизирующий характер. И я бы просил еще раз обратить внимание на подготовку личного состава, вооружения, техники, обмундирования. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейы уавӕр фадат нӕ дӕтты Хуссар Ирыстонӕн йӕхи мидӕг уавӕр фендыхдӕр кӕнын. Это очень важно для общества, поэтому я здесь не могу не обратиться ко всем и политическим партиям, политическим деятелям. Наша задача спокойно провести выборы. От этого зависит будущее страны. Очень надеюсь, что Будем услышаны. Ӕдасдзинады советы рабадты ма дзырд цыд, Транскавказ автомагистраль ӕхгӕд кӕй у, уый фӕдыл дӕр. Зӕйты ныхмӕ службӕйы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой зӕйтӕ ӕруадзынмӕ, ӕмӕ куыддӕр ацы куыстытӕ фӕуой, афтӕ фӕндаг байгом уыдзӕн, банысан кодта Бибылты Анатоли. Кусраты Ирина, Тедеты Роза, Гуыздзетаты Сӕрмӕт, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ уагъд ӕрцыд Генералон прокуратурӕйы хыгъдон ӕмбырд. Паддзахады сӕргълӕууӕг загъта йӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, ацы аз кӕй фӕфылдӕр уыдзӕнис кусджыты куыстмызд. Хыгъдон ӕмбырды уыд науӕдзхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Генералон прокурор Багаты Магомед информаци радта криминогенон уавӕры фӕдыл. Абарӕн анализ арӕзт ӕрцыд 2009 азимӕ. Фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр, сӕ рабӕрӕг кӕныны процесс та фӕфылдӕр. Вместе с тем сократилось количество следующих видов преступлений. Убийство на одну единицу, тяжкие телесные повреждения на одну единицу, разбой на две единицы, мошенничество на 8 единиц, уничтожение чужого имущества на 2 единицы, хулиганство на одну единицу, похищение человека на одну единицу, незаконное приобретение, хранение, перевозка и ношение оружия и взрывных устройств на 4 единицы. Дзырд цыд нывӕстмӕ хаст чи рцыд ӕмӕ чи не рцыд, уыцы цӕстдарӕн мадзӕлтты фӕдыл дӕр. Дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы прокуратурӕйы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл программӕ. Бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты кусджыты цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы. В 2021 году продолжилась реализация договоренности о повышении квалификации следователей Генеральной прокуратуры в Академии Следственного комитета Российской Федерации. В соответствии с полученной учебной программой дополнительного профессионального образования прошли обучение шесть следователей Следственного управления Генеральной прокуратуры. В соответствии с достигнутой ранее договоренностью с Генеральной прокуратурой России о повышении квалификации прокурорских работников Южной Осетии в Академии Генеральной прокуратуры в городе Москве в 2021 году прошли обучение пять сотрудников Генеральной прокуратуры Республики. Генералон прокуратурӕйы рауӕрӕхгонд коллегийы раныхас кӕнгӕ президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, коррупцийы ныхмӕ тохы у прокуратурӕйы кусджыты фыццаг ӕххуысгӕнӕг. Никогда, подчеркиваю, где я работал, никогда не давал никому взяток и никогда взятки не принимал. Это я вам говорю ответственно. Могу поклясться перед Богом. Никогда. Те, которые берут взятки, они должны быть жестоко наказаны. Если бы такого принципиального подхода не было с моей стороны, уважаемые коллеги, уверяю вас, мы бы в бюджет не мобилизировали 855 миллионов рублей. Иууыл ахсджиагдӕр аспекттӕй сӕ иу наркотикон буарадтӕ парахат кӕныны ныхмӕ тох. Цӕмӕй ацы хъуыддаджы ныхмӕ ӕнтыстджынӕй тох цӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты тохы ног механизмтӕ. Сообщество именно специализируются на распространении наркотиков, принимают разные ухищрения для того, чтобы как-то реализовать эти наркотические средства. Им глубоко наплевать, умрет человек или нет. Им глубоко наплевать, с чем сталкивается общество. Самое главное, чтобы они получили деньги. Соответственно, разрабатываются новые схемы распространения наркотиков, начиная от так называемых закладок и заканчивая уже какими-то личными моментами из рук в руки передача вот этих наркотиков. И здесь главная задача, я это говорил и на подведение итогов Министерства внутренних дел. Главная наша задача – разрабатывать свои механизмы, новые механизмы борьбы с этими наркотиками. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, цӕмӕй ӕндӕр профилон министрӕдтимӕ ӕнгом ӕмкуыст кӕнгӕ лӕмбынӕг хъусдард здахой фыццаг рады хъӕугӕ продуктты ӕргътӕ цӕмӕй ма зынаргъдӕр кӕной, уымӕ. Прокуратурӕйы куыст президент банымадта хорзыл ӕмӕ кусджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, ацӕугӕ азы цы стыр куыст бакодтой, уый тыххӕй. Татьяна Бететалим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинад. Бадзырд сратификаци кӕныны нысанӕн Владимир Путин Паддзахадон Думӕмӕ бавдыста законопроект. Уый йӕ тыхы бацӕудзӕн дыууӕ бӕстӕйы кӕрӕдзийӕн ратификацион грамотатӕ куы радтой, уӕд. Ацы хъуыддагмӕ не мбӕстӕгтӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Кокойты Агуындӕ дӕс азы ӕнхъӕлмӕ каст уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинады документ фӕхуымӕтӕгдӕргонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, кӕд райсдзӕн, уымӕ. Раздӕр паспорттӕ куы лӕвӕрдтой, уӕд уымӕн нӕ бантыст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бадӕттын. Афтӕмӕй йӕ арӕх бахъӕуы Уӕрӕсемӕ ацӕуын, фӕлӕ ӕнӕуӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинадӕй ӕмӕ ӕнӕ паспортӕй зын у цыфӕнды чысыл хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын дӕр. Бирӕ азты дӕргъы дӕр нӕ республикӕимӕ бирӕ цӕрджытӕ тыхстысты, кӕй нын нӕ уыди Уӕрӕсейы Федерацийы паспорттӕ. Бирӕ рӕттӕм цыдыстӕм ам нӕхи горӕты, фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ скъуыддзаг кодтой. Алкӕй дӕр цыдӕр хъуыддагы тыххӕй хъуыди мӕ хъӕуы ацы паспорт. Ерын знон ахӕм хорз хабар фехъуыстам, Владимир Владимирович Путин кӕй сратификаци кодта ацы паспорты фӕдыл хъуыддаг. Ӕмӕ нӕ ныфс и, мӕнӕ тынг ӕввахс рӕстӕгы уже нӕ паспорттӕ нӕ къухы кӕй уыдысты ӕмӕ сыл кӕй фӕцин кӕндзыстӕм. Ахӕм проблемӕ ис Кобесты Азайӕн дӕр. Ацы хъуыддаг у, бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ахӕм хабар, зӕгъы Аза. Уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны механизм куыддӕр фӕбӕрӕг уа, афтӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвналдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ ӕрӕмбырд кӕнынмӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди, знон ног хабар кӕй фехъуыстам Ирыстоны адӕм. Уый асаз тох кӕнӕм, фыдӕбон кӕнӕм нӕ паспорттӕй, нӕ российский паспорттӕй. Мӕнӕн херӕг Хуыцау фӕрсы, цыдӕр ӕнтыстытӕ ис. Стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр ыл батыхсти, чидӕриддӕр ыл фӕтох кодта, чидӕриддӕр фезмӕлыди хӕус адӕмӕн иуылдӕр. Владимир Путин Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ сратификаци кӕныны нысанӕн бавдыста Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл законы проект. Документ мыхуыр ӕрцыд Паддзахадон Думӕйы электронон базӕйы. Бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн, цы бӕстӕ ӕмбӕстагдзинад ӕм ис, уыимӕ ӕндӕр бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад дӕр райсын. Бадзырдмӕ гӕсгӕ иу бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон у цы бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад сын ис, уый ӕмрӕнхъ ӕндӕр бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад райсын дӕр. Афтӕ ма дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдон ӕфсӕддон службӕ цӕудзысты цы бӕстӕйы цӕрынц, уым. Дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ сӕрибар цӕуынц иннӕ бӕстӕйы сӕм ӕфсадмӕ ӕрсидынӕй. Фӕхуымӕтӕгдӕргонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл куырдиат бадӕттын йӕ бон у нӕ республикӕйы куыстхъом ӕмбӕстӕгтӕй 18 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. 14-азон кӕуыл цӕуы, цы сывӕллӕттӕн лӕвӕрд цӕудзӕн сӕ ныййарджытӕн цы ӕмбӕстагдзинад ис, уый. Бадзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн дыууӕ бӕстӕйы кӕрӕдзийӕн ратификацион грамотатӕ куы радтой, уӕд. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта сабырад, амонд, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ республикӕйы адӕмы хӕрзиуӕгӕн ног ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иуварс цӕуы цӕрджыты рагон проблемӕ. Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй куыстытӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ацы ӕхсызгон цаумӕ Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты. Аразджыты бахъуыд стыр куыст бакӕнын, цӕмӕй цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕуой нуазыны донӕй. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзары кусджытӕ ныридӕгӕн фесты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ. Хъӕумӕ нуазыны дон цӕудзӕн Едысы донуадзӕнӕй ӕмӕ адӕм раздӕрау нал тыхсдзысты. Уже третий день наши ребята из водопровода хотят прорезать, но не получается из-за того, что труба не пустеет. И, а вода не пропускает наши технику не пропускает, чтобы. Ну, они нам на завтрашний день тоже обещали, на завтрашний день. И я думаю, мы все же своей цели добьемся. Там чуть-чуть отклонимся от проекта, чуть-чуть, и, да, и работа будет проделана. Доны хӕтӕл саразыны куыстмӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы. Техникӕ йӕ куыстӕй не рлӕууыд ӕвзӕр боныгъӕдты дӕр ӕмӕ ацы бонты фӕуыдзӕн доны хӕтӕл баиу кӕныны фӕдыл куыст, кӕцыйы дӕргъ у 4 километры бӕрц. 63 цӕудзӕни ардыги. перекачивать кӕндзӕнис Цъунармӕ. Гыццылдӕр та перекачивать кӕндзӕни Тбеты территориямӕ. Мӕнӕ сӕ ерын монтаж кӕнӕм, ныффидар сӕ кӕндзыстӕм мотор, баиу сӕ кӕндзыстӕм, ӕд мӕнӕн водоканал дӕр аразынц выход. Мӕ баиу кӕндзыстӕм, дон ацӕудзӕнис. Дон сӕйраг донуадзӕнӕй хӕццӕ кӕндзӕн сӕрмагонд донӕмбырдгӕнӕнмӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыд хъӕумӕ ӕввахс. Нуазыны дон ма ахӕм хуызы цӕуы Дменисы хъӕумӕ дӕр. Цъунарӕн ис резервуартӕ где-то 130 тонн, по-моему. Мӕ Тбеты дӕр ис 50 тонн резервуар. Они будут перекачивать уыцы резервуартӕм мӕсты, уыцы резервуартӕ эдзог кӕндзысты уыргӕй аудзӕни часовой таймер. Где-то 3 часа будет работать. Мӕ 2 часа отдыхать. Ахӕм системӕйыл кусдзӕни йӕхӕг автоматически скусдзӕни, йӕхӕг автоматически ахицӕн уыдзӕни. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы кусджытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй куыстытӕ ӕххӕстӕй фӕуой цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ Къостайы хъӕуккӕгтӕ ифтонг ӕрцӕуой нуазыны донӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Къудоты Лали, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 15 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.